Kai ni ang hal chai ta u. Haosa te in hi, haosa te in kichai ta. Kichai na, kichai na nga kiva lu ta. Pan. Sipai hoi bo ni ta. Chong kichai ta. Cho hi. Abol cha u. Chula haosa pi te in. Tuni Kailiang Milong hon ahal uvin. Kahung jam doh u hi. Ais, Kailiang IM hon hung hal uve. Sa mo mo tuni va. Gim deh jing. Tuni nikho Tapho khosa a Kailenjang kiti kho, meikhu hung kitun chu imu uvin. Kuki chate muntin gamtin a pat in lunghepna thu tampi Facebook ho lah a imu pan kit tauvin ahi. Tuna kahin seinom hi ahile, Kangpokpi lhang thingnoi Mother Organization iti ho alert uvin, chule hiche donbut uvin. CoTU kiti Tribal Unity, Committee on Tribal Unity kiti iphudoh uva, gamgi phai hen lang hoilai hijongle duty pu dinga numei ho routine isempeh u lou jeh a, tuni nikho a gamveng ding thingnoi hon hiche boundary chinchin, gamgi chinchin a kho ho ven lou a ikoi uva kihal lha ham. Chule nunao chapang ho chunga thunei ihiuva, hiche jat dang ho chunga hi thunei lou, chule kidintepi thei lou hi diu hitam. Facebook le WhatsApp dung po a mi thusei khel khol lele hiuva, chule gamgi chin dunga Milong te, Naga te, Meitei te cha lah ho mu thei lou hi diu ham. Popular government support na ding le election kit ding bou boipi thingnoi hi diu ham. Ahile gam le nam huhna ding thingnoi hi diu ham. Ijat le nam min ajana dinga ikipei diu ham. Ahile Khemchand government phatea tosotna dinga ikipei diu ham. Hiche Kailenjang khoa kona hin ipi thu isei nom um am. Chule kadih uve ti diu ham, kadih pouve ti ding ham. Mipi maman hiche kho hi kinga tup dinga le ipi eiho thingnoi organization ihiuva don le kai mipi chunga inei neiu hi ilah dinguva lom chu hinam. Tuna kho khat, aning khat cha jong veng jou lou organization hi diu hitam. Pohnat amin, police ho bol ding tobang eihon ikibol uva, tua thingnoi bol ding kiti pa hi um thei louva, nunao chapang ho suhgenthei jing kei diu ham. Chule hiche kho khat veng khat, in khat Kuki chate in khat kihal lha kiti hi Milong te, Naga te, Ukeng te, Asian te dinga kipa um tah ahi. Chule tuni nikho a hi Kuki thingnoi ho dinga hiche lungnat um tah, chule jumna, chule melsetna lentah khat na ilah thei hih uva le thingnoi gam le nam veng dinga kipedoh kahi tina pau hi hiche toh hin hiti kimat thei mong mong ding ham. Tuni nikho a hin sapte pao a accountability, hiche chungchang a hin kagam hin kaven ding ahi ti ho hi tunia hi eihon veng lou hi lai um uva. Chule hitobang thusoh kimu jenga jong hi cooperation area ahi, ahipoi ti ho po a ihung boi kit nalai diu ham. Tunia hi Kuki nam sunga thunei pen dinga kingaito uva le tunia hi thilse ho jouse jong hi keiho jeh ahi kiti thei u ngai in ahi. Nisa sat pet le credit ikilah uva le gujuh ni jong le ikilah thei u ngai in ahi. Tunia gam ven ding kiti mipi ahipon, nampi in nam sepai nei uva le chu chun aven ding ahi. Itile tunia hi hiche hi akah achai vet uva imu uva phula lou a i um kit diu ham. Hiche pa hi eihon iti khen diu ham. Nunao chapang ho hi athu genthei ding bep le amang mang ding, athi thi ding, a in kihal hal a pang bep ding ahi. Nam miten thingnoi kivul hitam ti hi tunia kahin doh nom pen chu ahi. Gal kapna dinga ichah u galmanchah ho chun jat dang nam dang te ho hi donbut u hitin, A4 size paper social media ho a organization CSO ho lamkaina in vang donbut kit tapou hite. Hichu hi mipi dingin vetchim um maman, min ikho hal a le eihon kho ihal thei lou diu ham, min itha uva le eihon itha thei lou diu ham.